Salom mejuah-juah man banta kerina, ngawani perpulungen ja pa pe kam ringan, salam sehat, salam sukacita man bandu kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ guna tanggal 5 seh 11 Juli, mari ras lebe kita ertoto. Bujur Tuhan, aloken kami katandu, Tuhan nampati kami, i bas kami banci ngaloken, makeken katandu i bas geluh kami. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Kejadin 12 ayat 1 seh 3, bagenda firman Tuhan. Dibata ndilo Abraham. Nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu ras rumah bapandu. Jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi. Nterem Kubahan sinusurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam janah Kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Terjeng-jeng ngenca pengogen si jadi tema jadi bangsa si mbelin dan merupakan konfesi GBKP, perkawinan sebagai media wadah karya keselamatan Allah. Kekelengen ni Tuhan, jabu-jabu kalak si tek jadi elemen penting i bas perkembangan gereja mula-mula. Adi sisungkun AI kerna peran penting jabu-jabu i bas gereja mula-mula, bagenda nina, "Dalam gereja mula-mula, rumah tangga menjadi pusat kegiatan rohani karena berfungsi sebagai tempat berkumpulnya jemaat, sarana pengajaran iman dan basis utama penyebaran Injil. Keluarga dipandang sebagai fondasi serta komunitas intim yang memungkinkan ajaran Yesus dipraktekkan secara langsung. Maka seh asa genduari pe peran jabu-jabu kalak si tek tetap penting, khususna i bas pembarken kabar keselamatan i tengah-tengah masyarakat i ja ia tading." E maka i bas kesempaten enda, radu ras mulihi kita erlajar kerna jabu-jabu kalak si tek i bas fungsina sebagai alat Dibata neken peraten i tengah-tengah doni enda, erpalasken ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, turi-turin kerna pendilo Tuhan man Abram, guna lawes ku sada negeri si langa ikataken Tuhan man bana, merupaken sada hal si luar biasa, sebab Abram taat. Adi siperdiateken konteks dekat, Kejadin 11 ayat 27 seh 32, ras konteks jauh Perbahanen Rasul 7 ayat 2 seh 4, maka situhuna si jadi ogenta sendah e me pendilo Tuhan man Abram si pedua kaliken. Pendilo si pemena tupung tading denga Abraham i kutana, Ur, Babilon, i je ikut denga orang tuana. Ngenca bapana Terah mate i Haran, mulihi Tuhan ndilo Abraham. Tuhu bergumul kal Abraham nandangi pendilo Tuhan man bana. Sabap mbue kal si harus ikorbanken Abraham. Nadingken keluargana, kade-kaden ras rumah bapana. Intina Abraham arus nadingken zona nyamanna sedekah enda. Subuk usahana, keluargana, teman-temanna guna berkat ku sada negeri si bakal tuduhken Tuhan pepagin. Nadingken orang tua, kade-kade, teman-teman, rikut usaha si sedekah enda enggo irintis. Tuhu-tuhu erbahanca Abraham hanya bergantung sepenuhna man Tuhan si enggo ndilo ia. La ipakekenna gegeh beluhna, janah la ia ernalem man manusia. Enda me sada si luar biasa iakap kami. Sabap sedekah enda arah keluarga orang tuana, ibabai Abraham ras kerina seninana ersembah man dibata-dibata si sembah nini-ninina i Mesopotami. Tapi arah pendilo enda jelas ate Tuhan ia ngenca ingan penalemen Abraham ras keluargana. Ula sempat lit dibata-dibata si deban. Janah i bas sisi Abraham nari, ia tek man Dibata janah taat Abraham ngelakokenca. I bas Abraham taat nandangi pendilo Tuhan, maka padan Dibata berlaku man bana. Nterem pagi sinusurna, janah jadi bangsa si mbelin. Pasu-pasu Tuhan Abraham ras ibahan Tuhan gelarna terberita. Arah Abraham nterem kalak ndatken pasu-pasu. Ipasu-pasu Tuhan kalak si masu-masu Abraham, tapi isumpahi Tuhan kalak si numpahi ia. Erkiteken Abraham ipasu-pasu Tuhan kerina bangsa-bangsa. Erkiteken Abraham ipasu-pasu Tuhan kerina bangsa-bangsa. Dari sisi Tuhan jelas, maka Tuhan ndilo Abraham ras masu-masu keluargana. Janah i bas sisi Abraham, ia harus nadingken keluargana. Pergi dari negerinya, ras geluhna harus jadi pasu-pasu, dan engkau akan menjadi berkat. Jadi fokus Abraham labo janji pasu-pasu Tuhan man bana, tapi perentah guna lawes ras geluhna jadi pasu-pasu. Kekelengen ni Tuhan, PJJ-nta sendah lit kaitenna ras keluarga Kristen sebagai wadah guna mewujudken peraten Dibata i tengah-tengah doni enda. Bas turi-turin kerna pendilo Abraham i datas, memang labo ituriken uga kerna anggota jabu Abraham si deban. Apakah kerinana seri bagi Abraham taat man Dibata, ikut mendukung Abraham? Ntah mungkin erpenulak nandangi pendilo Tuhan man Abraham. Jungut-jungut ras debana, tentu melala kemungkinan si mungkin terjadi, e me jungut-jungut, sebab arus nadingken zona nyaman. Tapi arah kelawesen Abram ku taneh si ijanjiken Dibata, banci sisimpulken maka kerina anggota jabu Abraham turut mendukung keputusan Abraham i bas ngelakoken pendilo Dibata man bana. Ertina banci kataken maka jabu Abraham enda ersada arihna guna ngelakoken si niperentahken Dibata. Tema i bas PJJ-nta sendah e me jadi bangsa si mbelin. Tentu si nimaksud i jenda labo terjeng pasif nimai pasu-pasu Dibata, si jadi palas bangsa si mbelin. Janah labo ka terjeng soal kuantitas, tapi soal kualitas. I bas ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata i bas kegeluhen jabu-jabu kalak si tek. E maka i bas e tugas tanggung jawabta guna ngajarkenca man kesusuren kerna nggeluh erkiniteken man Dibata, harus proaktif si nilakoken alu tutus. Orang tua wajib menjadi teladan i bas geluh erkiniteken man Dibata i bas Yesus Kristus. Tentu si jadi penungkunen evaluatif man banta. Enggo nge kita orang tua mereken usihen si mehuli man anak-anakta i bas ia nggeluh erkiniteken? Adi enggo, puji Tuhan, adi lenga, tentu enda menjadi tugasta guna terus erlajar i bas kita mereken usihen si mehuli. PJJ-nta sendah kekelengen Tuhan, lit kaitenna ras Konfesi GBKP bab 11 si ngakuken kerna perkawinan bagenda nina. Poin 1, kami percaya bahwa perkawinan adalah ikatan perjanjian antara laki-laki dan perempuan di hadapan Allah dan di hadapan jemaat. Perkawinan merupakan anugerah Allah yang harus dipelihara dan dalam kekudusan. Oleh karena itu, perkawinan Kristen bersifat monogami dan tidak dapat diceraikan oleh manusia kecuali kematian. Poin 2, kami percaya bahwa perkawinan yang kokoh dibangun di atas iman kepada Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Oleh karena itu, perkawinan terjadi antara laki-laki dan perempuan yang sama-sama Kristen. Poin ketiga, kami percaya bahwa perkawinan merupakan ikatan yang kudus dan anugerah Allah kepada manusia. Maka perkawinan itu harus dijalani dengan ucapan syukur dan penuh tanggung jawab. Poin keempat, kami percaya bahwa laki-laki dan perempuan yang memutuskan untuk berumah tangga wajib terlebih dahulu menyatakan pengakuan dan perjanjian kesetiaan mereka kepada Allah dan terhadap jemaat di dalam kebaktian rumah tangga. Poin kelima, poin keempat, kami percaya bahwa laki-laki dan perempuan memutuskan untuk berumah tangga wajib terlebih dahulu menyatakan pengakuan dan perjanjian kesetiaan mereka kepada Allah dan terhadap jemaat di dalam kebaktian pemberkatan perkawinan. Poin kelima, kami percaya bahwa makna perkawinan adalah sebagai media wadah karya keselamatan Allah. Allah senantiasa campur tangan dalam kehidupan keluarga, dan melalui kehidupan tersebut Allah mewujudkan karya keselamatan-Nya. Dengan demikian, perkawinan yang berkenan kepada Allah adalah perkawinan yang dilaksanakan untuk kemuliaan Tuhan. Secara khusus, PJJ-nta sendah fokus kita ku poin 5-ken. Perkawinan adalah media wadah karya keselamatan Allah untuk mewujudkan karya keselamatan Allah serta untuk kemuliaan Tuhan Dibata. Si jadi penungkunen evaluatif man banta. Enggo nge jabu-jabunta jadi alat media wadah Dibata i bas mewujudken karya keselamatan Dibata i tengah-tengah doni enda? Adi enggo, puji Tuhan. Adi lenga, marilah kita bertekad jadi alat Dibata guna pembarken Berita Si Mehuli man sekelewetta. Ibenaken bas kita nari Dibata si pengasup kita ndalanken peratenNa si enggo sehkenNa man banta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu Tuhan nampati kami. Pangkaken sura-suraNdu man kami, ngasup kami makekenca i bas geluh kami. I bas Yesus Tuhan kami. Amin.